atum aphan pini nangkachopha ateng pen kevang apot nanglitum media abitum kadokave aphan chorolo. Pini dak nelitum methang asai hem Borjan Development Committee asai hem KDP along nelitum pini nanglitum aphan nangkephan nangkok labang ke lalo, nelitum kepachethangji pu abang ke. Nelitum pini executive kangni mesen pen pachunlo. Lapen ke pini nelitum chairman kimi, Borjan VDC chairman kimi aphan seta karcho pon do, karcho pon. Lapen ke pini nelitum klem nik choklem chodam aphan seta pini seta kacharkli. Lalo non abang ke kechengsi abang ke nelitum Borjan Development Committee pen ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum Borjan Development Committee pen choro alamthe pajirlo. Kachoro nangkok alamthe abang lason lo je, alangli nonghep jong nanglitum ta theklongpo social media along. Alangli Hemprek aputhak klardak pen kaningjedun apot nelitum Borjan Development Committee pen ta chorolo. Athe neli ta social media langpik, lapen alangli kethan lapen kipudun abang non hu abang ekdom mane ining sampik. Ne tip langdet, tip ni langdet, ekdom mane langlemdetlo, mane alangli la mane ningjedun. Mane la unclear, mane aphrang phrang atum ta ningjedunde pu pen ningje seta unclear li. Mane lam kethan thek nai mane di, laso ka-clear abang kethan ta hedi ining sampik. Non dui tum a CM sir kethan. Ta mane do mati di isivet alam le kethan ta ala kan ne han ni le than seta. Than thekthe, achok pi thekthe la, ingnek dunde kethan seta. Asal ason thot atum mo, mame jongsi than thekser abang pulote achok pi thek pulote, la monit atum aning arong apa ingnek soi seti. Lason thakthak si, ilitum a CM sir ta mane la-an lo lam kethan mane hala state atum seta matha nangkok. Lason angdeng ason angsi alangli ke non dulu ke ekdom kethandun ka pajumi abang ining sampik anu. Lalo, lapen alangliphan ansose, ya, aphrang vang seta, aphrang vang seta ansose klem nidam ni hirjume pidunlo. Lapen hini angdeng nelitum kachoro kangthuji abang ke lalo, itum a CM sir aphan lethotlo, lapen ke itum EM lo mate MLA. Mane non hetjong, ilitum Borjan along chairman kimi kipi aputhak. Seta nelitum ta choro nangkok athe, hala Kaman Tisso non a chairman abang ke, ilitum VDC along seta VP alongsi do. Lasi nelitum VDC pen seta alanglitum aphan CM sir pen, mate itum MAC lo, EM lo, itum MLA lo non ke, aphan ta nelitum VDC pen ta chorodunlo. Lalo, nanglitum nani si hera, nelitum press meet dak thot lo kang, ako pini thot ta ingni thulo. Nelitum aphan chethanverlo je nelitum Borjan Development Committee abang ke nelitum ke Borjan apharman karjap pakka dia asong mena. Athe nelitum asong, nanglitum chini tahai, mate chinidet tahai, seta nelitum asong ke, mane pu hom, mane lapu hom monggong lason asong kali. Nelitum asong ke, nelitum registration pakka do, nelitum constitution pakka do, nelitum flag pakka do, nelitum saihem pakka do, lapen nelitum keklem atum an seta nelitum ingthir et ansi. Nelitum klem pakka, io aphansi, nelitum kemang, lapen nelitum non an seta nelitum klembomlo, lapen klem pakkaji. Lapen main abang ke ajat seta ilongri apot longle. 1 inch alongle ta nelitum ke compromise ne. Nelitum ke longle aputhak ke compromise ne. Lasi nelitum kecheng pen, nanglitum ta theklongpo, social media along seta, nelitum ningjebomlo, pibomlo, lapen tangte la, seta keklem nangji ta do-ola, aborjan matha thek-opo, lasi nelitum hai slogan masi duk endetlo, nelitum Miya bhagao, Borjan bachao. Labang ke nelitum non ta keklem nangji asai do-ola, lapen isi ning arong abang ke nelitum klem pen 20-30% abang area pen abang ke Miya atum chedamlo. Seta nelitum a-aim abang ke 20-30% kali, 100% nangji. Lasi netum dampo agaonbura along, chithi ne ta pidampo, lapen physically ne ta chetong damji, kopi kesung keboi lapen kopi konatsi katora si nangtum non ta toitedet. Lasi isi a-deadline enpo netum, laso a-date pipo, laso ateng pen nanglitum theklongpo. Lasi lata isi Borjan aphan akenangsot, akemesen, aphansi netum keklemlo pusi netum chematha. Athe mo aphi lahai amei atum, mo aphi dak pen damdetlo, an an kareng me dak pensi bang lakh lakh crore crore kakomai. Lahai amei atum pulo kedamdetlo. Lasi itum kadokave cherap nangpo non abang. Netum Borjan Development Committee aphan dak Borjan arat atum ko-or nangpidun nangpo, nangcherapdun nangpo, lapen kechunchedetji ke kacherap kachetongle dolo pote, kechunchedetji ke ajat asai ta ave, chunvekji. Lalo, lapen ke Borda purilok, itum ke Borjan homosti ke. Nanglitum, ilitum chinilo je. Borda purilok ajoine, longle abang ador do ajoine. Penang atum longle kachiraikom amen pen dak mane arleng neta, mane neta border rai nangji. Laso amen, lason amen, lason klem, lason matha pen kong ke. Kali seta arlo abang ke. Nai, ajo tangpik tang, anong apre kali nilo lata, itum a-Borjan nilo. Lasi nanglitum social media atum ta he, tardi atum ta, netum ta tardi po. Lo, ake chokche lap po lo ke. Itum kok itum Borjan ke. Jakong mati lake ho, jakong ho mati, NOC tok na jakong mamuli mati. Oh. Laso abang ke pipedet ya, abang, itu pu abang ke. Lake lake gaonbura ya, muka gaonbura, soi gaonbura. Deh, gaonbura, hangbom na, mayok mata. Di, athe itum ke ho, mati pensi itu raplo mati. Sola lang itum kudu nyelam be. Suhi jakong mang pipedet te. Suhi jakong mang pipedet te. Tarai di kan tu si pilang. Nonke kupar nangli abang si kali te NOC chu-en nangpo. Ilitum abang si ari. Jongsi arong puri dun nangpo te. Mami ason ke, mami puri lo la, lapu la ilitum ason ke, adung long ke, la, Manipuri atum along asonsi chu-en nangpo. Arong Manipuri bosti ke dini. Lason aphan si kepudam he. Lahai abang chepakeng tha, pusi itum chunung lo la, kini laso kra atum aphan. Oh, kara atum aphan, kara atum aphan. Kara atum aphan lagi pudam ta kali. Kara aso atum aphan kali. Kara alam keklem inut banghini amonit ansi neli kipu kangtung. Je itum CM sir nangkachinghon ajoine gaonbura atum aphan isi ajakong pilo. Nanglitum ta chinta hai. Chinilo je longle ichet pen le nonke transfer sita. Patta le bunai sita. Rong asar pensi nonke NOC nangpo. Lahai chepapass laplo, order ta pi laplo itum. A CM sir kachinghon pen lahai ajakong nangli laplo. Gaonbura atum exercise longbomlo laso ajakong. Sita isi manghu meme abangke, hako ko abangke, tonani arong abangke, Nepali do det te Nepali inut aphan gaonbura ko irlok chot. Sita latum mane ajakong pipi mati. Te irlok isi arong along. Di. Lake thang kanahok kali, lason abangke. Sita non abangke, kra pen kara atum aphan isi mene pidetlo, mene ajakong pidetlo, NOC kipi un ajakong pidetlo mati. Amat pet tok un-elo mati latum. Amat laso pet abangke, non abangke, jo, misuse det lasonlo. Athe, ne mo he, pakla ari tholo de, social media alongsi dam alam do. Ne kadokave hala, kara atum aphan kepu kali. Sita lake kara along amen chu-en pen kachoklem-vek. Ma lo ne la, alanglitum ke pachini amna. Ne la social media along ningjelo po. Athe, mate lason ta chok ma ne ta kachini ma de. Lake. Gaonbura pidetlo, Debnath ansi, betul. Gaonbura pidetlo. Amen abangke? Biplab Debnath. Biplab Debnath. Arong, arong ke? Arong ke Tila Bosti. Borjan lo. Borjan lo. Itu lo, gitu. Lake Tila ke dia tahu lo. Kita pidetlo. Lake laso, saya kali lake alang NOC ketok dulu ya. Kita lake alang pet lo. Jo, lasonsi. Pet ketok un authority si pidetlo jo. Lasi labang neli karju kangtung la kipivek atum aphan la kosonsi kipilongpo ma. Labang ke alanglitum la chokchedetlo pusi nelitum jongdunlo, nelitum Borjan Development Committee abang ke ante lahai abang ke alangtum chepakeng nangpo, tongsekot pen chepakeng nangpo. Athe alangtum ta isi a-committee, rong asar committee lo mati alangtum ta, alangtum ta aim ke pilo. Lahai longri kerai komi aphan lo alangtum ta. Dei, longri cherai aphan lo mati. Kosonsi longri cherai lo mati. Kosonsi kipidetlo. Lasi laso abang alanglitum tongsekot, nelitum Borjan Development Committee pen alanglitum aphan lamthe palelo je alangtum clarification chipi nangji. So social media seta, ajat pen seta nelitum aphan clarification nangchipi nangji laso kotha.